Það er velkomin í fyrsta íslenska vloggið á channelinu. Nei, ekki fyrsta, þetta er actually annað vloggið mitt á channelinu. Þannig að við erum velkomin í vloggið, þetta verður íslensku. Það eru jól, actually. Nice, sir. Svo, heyrðu, við þurfum meira bara að koma okkur í bæinn út af því að klukkan var 5, sko. Geggjað maður. Fyrsti jólu þín, hvernig líður þér? Ég með líður bara vel. Geggjað maður. Frábært, það er ekkert annað. Ha, vá, sjá þess að mun og skóm. Vantaði pening, heyrðu. Ef þið vantar, þá leggur þú bara inn á mig. Ég hoppa frekar, sko. Nei. Þetta er kannski ekki mikið jólaskóur en þetta er betra en Crocs, er ekki? Nei. Ertu með pakka? Ertu með pakka fyrir mig? Er ég með pakka? Heldum betur, já. Gummi, á skalanum 1 upp í A, hversu stressaður ertu? 1 upp í A? Já. Bara svona Q2. Q2? Hljóma vel. Vá. Óðinn, trúir þessu. 10:56 og við erum réttum tíma. Sæk. Er það kalt eða? Já. Fuck, er kalt. Sæll, ertu ekki að grínast eða? Það sá alltaf þess að pakka maður. Siggi, ég held ég ekki svona þrjá pakka þetta. Það er geggjað maður, vangúst andrar. Ég er bara algjörst æði maður, ég er enda búinn að borða það skilur en ég er algjörst æði sko. Ég átti engan pening, þannig ég keypti enga gjöf handa pabba. En heyrðu, það verður að hafa það. Heyrðu, þannig við verðum bara að láta að duga að skrifa jólakort. Guð minn góður kokkum fyrir skriftina mína í grunnskóla, þetta er hræðilegt. Ég gleymdi eiginlega að fara með nokkra gjafir, þannig að ég verði að gera það núna. Þótt að klukkan sé að slá í níu, en ég verði eiginlega bara að klára það núna. Þannig að, á, þetta, ég er frábær. Klikka shoutout á þennan aðala fyrir að deila channelinu mínu á story. Sælir, kælir. Siggi, nennir að finna pakka með mínu nafni? Hæ, ekki, ég skal reyna. Ég er búinn að segja þar og písa þar og písa þar. Veitu, ert þú ekki of gaman til að fá gjafir? Hvað segir einn? Þegið. Herðu, já. Wow, maður. Já. Þetta heitir myndaðala, mamma mín. Ég veit það. Já, ég á þetta. Herðu, annars sjáttu á þennan aðala. Fyndinn blessaður Ísak, eitthvað gæði. Hún er ekki að gefa. Sæt! Nei, kemur sér ekki bara að höllu. Ég heyrði, var dillað það? Hún er bara, ég veit þetta krúkaðu bakkinn. Já. Ég get aldrei á þeim. Já. Ekki. Karatíð, ég gera nákvæmlega sama okkinn. Nei, ekki sama. Opna munum maður. Nei, maður, hættu þessu rugli. Jimmy! Jæja, Siggi, er komið að mér eða? Til Aron! JÁ! Hvað er þetta? Hvað er þetta? Þekki. Ó, er þetta bíó? Ég finn að vera brunnpapi. Hvað finnst þú þarna? Ég er að bara opna þetta, amma. Vaka þá! Þú er svo stressuð! Viltu ekki henda pípakökkunum því hérna út um hann? Ég er að passa mig, amma mín. Elskarinn okkar gleðileg jól og hafðu það sem best um jólin. Hérna færðu 50.000 krónur. Vá! That's on! Krokkun til að kaupa þér sem þið langar í. Ekki áfengi. Og ekki Betsson. Ekki Betsson. Við elskjú, love, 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 love. Fjárhættu spilur þeim okkar. Wow, maður. Ah. Já, þá var jólum bara búinn, ha. Vantaði pening, hvað? Nei, ég fekk 50.000 í jólagjöf maður. Já, legðu það að funa mig. Nei, ég ætla að kaupa hátalara maður. Það er glata. Nei. Veistu hvað ég ætla að gera? Hva? Það er að kaupa mér hórur og kókaín. Það er góð hugmynd maður. Já, þá er Aron svo maður. Já. Nei, góðan daginn. Blessaði. Ég svolítið líki. Þeir heitir? Já. Eins og flest ykkur sjáuð þá er ekki ennþá 24. desember. Það er reyndar 27. desember. Þannig að ég er svolítið seinn. Ég gleymdi myndalinn í bænum. Geggja! Ha, viltu vera með? Fyrsta íslenska vídeoð? Það er bara fyrsta íslenska vídeoð. Gæmt vídeo. What's up, guys? No, oh, yeah. It's your boy! Ég ætla hins vegar að færi klippingu núna. Ég er kannski eitt on point og það er ljósið glata hérna. Svona.
En já, ég bara að fara í klippingu núna og síðan erum við að fara eitthvað að vesla eitthvað. Ekki beint vesla, við erum að fara að kaupa bassakeilur í bílinn. Já, vá. Wow. Þannig að já, svona til orða tekið þá, já, jólin voru fín og gegg á hann, en núna er komið að öðru. Áramót. Þú varst hérna að taka vídeo fyrir fucking YouTube og bara, hey guys, yeah, I'm so drunk right now. Það er gamli ég. What's up guys? Varstu ekki að YouTube reynist? Jú, ég er það ennþá. Ó, ertu settið þetta á YouTube? Já. Nei! Yeah. Ok, so I was... Man is looking spicy, kött. Þú átt að tala íslensk. Já, auðvitað, ég er alltaf að gleyma þig. Gauður, þessi dósi bjartar er framtíðin mín, sko. Ég man þegar ég var með bílpróf. Það var fínt þegar ég var með bílpróf. Já, það er geggjað með það. Þetta takk upp henni í lappa hérna. Af hverju þetta lappa eins og kriplingur? Ég er fokkin kriplingur. Já, auðvitað, þú braust á löppur á djamminu til þess lúði. Þú veist, hvað er svona gott við þetta en ekki þetta hérna? Veistu hvað er munur? Þetta er munur. Ah, nákvæmlega. Herru, því miður þá var búið að loka í búðinni, þannig að við getum ekki gert anyway, herru, við ætlum bara að hambúrgarafabringun að borða, landsinni kom eitthvað, sæk. Þetta er lighting, sko. Það er eins gott að herra neytismur hambúrgarum verið góðum maður. Er ekki ekki aða, ha? Ég verður okkur kopir þetta er drast fyrir tónlagsfjörnum sem er þetta í gangi. Það er gott. Já, vá. Wow. Ok, herri, við verðum eiginlega að fá forrétt, neðan að fá þér annað hvort. Við fengum okkur hótt og séðan barbeki og ég veit bara ekki hvort eitthvað. Ok, jú, ég veit það, en þú veist það líka. Welcome to this food, já, velkomin í, já, það er einnig að tala. Þetta er spínat. Djúk. Hvað er það? Új, ekki bara það. Það er svo. Þetta er mjög skrítið svo það. Ég held að síðan. Smaka þess. Passa þig. Þetta er gróðast svo það. Svo þetta lítur út sem gulrót, ef ég er ekki eftir viss með það, sko. Þetta er bara bótt sem gulrót. Nei, smakka þess að gulrót með þess að hérna svo. Nei, það er ekki písa hérna. Nei, með þess að hérna svo. Þetta er ógríklega. Já, við verður að hafa það. Ná gullut með þessu fæstu sem það er ekki svona. Ég verða að smaka það, en að prófa þessu hérna. Hvað er það? Neti sem er hamborgari maður. Ó, gull, það er enda svolítið kúl. Það er gull á honum. Þetta er geggja, með þessu á frönskunum líka. Þetta er svolítið töff maður. Þú ert að reynda næst í búmið þinn. Æ, hvað er það? Ég er ekki mikill fan af neytismjöri, en ég get alveg trúið að þessi hamburger sé góð. Það hún er bein í hamburgerinn. Þetta er fínt maður. Þetta er gott maður, vá. Wow. Ok, ef ég að segja alveg sagt, þá já, þetta var gegga gott. En hérna, þetta var smá dýrt, skilur við 5.000 kall, við reynda fengjum líka kjúkling í byrjun. En skilur við þetta var 5.000 kall á mann, en þetta var mjög gott, skilur við, en mætti kannski lækka verðið aðeins. Ég held að herra hreytis mér á nógu mikið pening nú þegar til að hafa þetta svo dýrast, sko. Ég veit ekki svo hvort það fær prósentu. Heldur það að fá það prósentu? Ég veit ekki, svo 11%. 10%. 5%. 7. 7 allt. Geðum þessi 69% og það eru góðir, slett. Herra Hreðismur, eða þú ertu að horfa á þetta að kommenta hvað þú fær mikla prósent á þessum hamburgara? Vá, megum við vera inn í bílum að við erum með þessi? Oh my god! Já, maður fer ekki oft í svona bíla þó. En þú þarft alveg á því að halda, sko. Já, fucking hell. Það þarf að þrýfa hennar bíl jafn mikið og það þarf að þrýfa það tippið. Já. Herru, þetta er svo Karbu Karaoke. Kristján, þú átt að byrja. Thank you. Next. Thank you. Next. I'm so grateful for my snacks. Snacks! Herru Siggi Frans, ég veit þú ert að horfa á þetta, hann að sjá þetta á þig. Þú mátt alltaf vera með í vídeónu mínum, þannig slakaði bara á. Herru, þetta er búið að taka smá tíma. Það er eins gott að bíllinn mér. Hver ef að skottið þitt opnast maður? Ah!
Heru, við förum í fróðubúinn líka þegar við erum töff. Þannig að þetta er bara, þetta er skill. Þetta er 100% skill og vonandi að vera bíllinn í lagi af því að ég keypti þennan bíl handunum. Þannig að vonandi að vera hann í lagi. Vá maður, bíllinn glansar svo mikið að ég sé ljósinandi í bakgrunn. Vá! Og lifa, fagur dagur, jó góður, ég finn það. Æ, æ. Lofa þér, lofa þér, lofa þér, ey. Vertu hér hjá mér, ey. Guðinn. Sko, vá, hlutirnir sem ég vildi gera við þessa afgreiðslustúku á hann ég, þú veist, ég get ekki farið út í það, sko. Vá, maður! Það hefði átt að sjá þetta, sko, shit! Svo rúl og vítið Það væri hræðilegt Vá, er maður mín? Herru, Glacierbox, Aron Isaac eða Ice Cold? Ice Cold Aron Isaac eða Glacier? Ég fyrir að ég bara rúst af Glacier. Já. En í Aron Isaac var hann ekki í vídeoinu þínu. Þannig að pizza, Domino's svona þetta. Jú. Hann er fyndir. Já, hann er það. Heyrðu það Aron, þú ert fyndir, motherfucker. Þú mátt hætta að leika þar að labba svona. Ertu aðeins fyrir vídeoið eða? Já. That she did it for the views. Sko, ég misti bróðið fyrir fjórum mánuðum en ég verð bara að koma stundum á milli. Þetta virkar ekki. Vá, maður. Ílfræði. Ó, komur heim. Ó, pohohí. Halló, motherfuckers. Það var bara spurning hvað maður var að gera. Yes, queen, það er pizza. Bye. Já, hún er tryggjast ákveðum. Ha? Þetta er ekki að grínast þegar Új, barasta, okkur kláruðu hann ekki En veistu hvað? Mér er alveg sama Ég fæ mér bara vist pítsu Og sko, ég ætla ekki að fá mér eina Ég ætla ekki að fá mér tvær Ég ætla að fá mér þrjár fucking pítsu Come on, eina en Nei, maður, ekki Eina en Eina, ertu gegn Eina en Ertu gegn Eina, ei Gengar! Einu enn. Oh my god!